24-5 ساعته، یعنی دیروز صبح که با گفتگوهای 5 ساعته، یعنی دیروز صبح که با گفتگوهای غیر مستقیم تبادل پیام بین دو طرف شروع شد از طریق میانجی پاکستانی تا الان بیوقفه ادامه داشت. در طول شب باز گفتگوها ادامه داشت در مورد طیفی از موضوعاتی که هم در پیشنهاد دهبندی ما مطرح شده بود و هم نکاتی که طرف مقابل داشت. در مورد یک سری از موضوعات ما به تفاهم‌هایی رسیدیم واقعیت، اما در مورد 2-3 موضوع مهم خب دیدگاه‌ها فاصله داشت و نهایتاً منجر به توافق نشد این گفتگوها. دیپلماسی هیچ وقت کارش تمام نمیشه. دیپلماسی همیشه ابزاری است برای تأمین و صیانت از منافع ملی و دیپلمات‌ها وظیفه‌شون رو در هر شرایطی، چه در زمان جنگ چه در زمان صلح، باید انجام بدن. خب ببینید چند تا نکته رو باید در نظر داشته باشیم. اولا این دور از مذاکرات بعد از 40 و چند روز 40 روز جنگ تحمیلی و بعد چند روز از آتش بس انجام شد در یک فضای مملو از نه بی‌اعتمادی، بدگمانی و سوء ظن. طرف آمریکایی مرتکب تجاوز نظامی شده علیه جمهوری اسلامی ایران به همراه رژیم صهیونیستی برای دومین بار در طول 9 ماه. لذا طبیعی است که از ابتدا هم نباید انتظار وجود می داشت که در ظرف یک جلسه ما بتوانیم به توافق برسیم. فکر نمی کنم کسی چنین انتظاری داشت. علیرغم اینکه عرض کردم این جلسه طولانی ترین جلسه ای بود که ما در این 1 سال داشتیم. نکته دیگه ای که باید مد نظر داشت پیچیدگی موضوعات و پیچیدگی شرایط بود. بعضی از موضوعات جدید این دفعه به موضوع مذاکرات اضافه شد، مثل فاز مذاکراتی شدیم، اما به هیچ وجه به آمریکایی‌ها اعتماد نمی‌کنیم. آمریکایی‌ها بدعهد هستن، به ویژه دولت حاکم، به ویژه رئیس جمهور متوهم، خودشیفته و نامتعادل آمریکا. یکی از دلایلی که خیلی از کشورهای حتی همپیمان آمریکایی‌ها توی این جنگ همراهی نکردن، علتش همون بدعهدی‌ها و رفتارهای خلاف اصول حتی بین الملل آمریکایی‌ها بود. وظیفمون در مجلس شورای اسلامی حکم نمی‌کنه آینده بشینیم اینجا آینده نگری بکنیم بگیم آینده این شده اون خواهد شد. ما مبتنی بر حقایق میدانی و نهایتاً آنچه که در این مذاکرات اگر به نتیجه‌ای برسه، آنچه که به توافق نهایی میرسه، ما اون رو مبنای قضاوت باید قرار بدیم. ما الان وارد یک فاز مذاکراتی شدیم، اما به هیچ وجه به آمریکایی‌ها اعتماد نمی‌کنیم. آمریکایی‌ها بدعهد هستن، به ویژه دولت حاکم، به ویژه رئیس جمهور متوهم، خودشیفته و نامتعادل آمریکا. هیچ اعتمادی نداریم، اما خب حضور ما در این مذاکرات برای بیان خواسته های به حق ملت ایران و برای اثبات حقانیت ما در همین میدان و برای اینکه بگیم هم میدان جنگ رو با قدرت پیش میبریم، هم در میدان مذاکره میام حرفمون رو میزنیم. و ما معتقدیم احتمالاً آقای رئیس جمهور آمریکا یک گندی بار آورده در اپستین و این گندی که در اپستین بار آورده این رو گرفتار کرده، گرفتار رژیم صهیونیستی کرده و شاید الان داره در واقع به یه شکلی این رو به ناچار
دنبال میکنه که خب اگر که اون خواسته رژیم صهیونیستی رو دنبال نکنه شاید فکر میکنه که برخی اسناد بیشرمانه و غیر اخلاقیش در اپستین رو میشه و اون گندی که زده رو آمریکایی ها، مردم آمریکا، مردم جهان، شاید این در واقع از باب تله‌ای که گذاشتن از گذشته براش الان ناچار این رفتار. ما یه توصیه‌ای داریم. توصیه اون اینه که آمریکایی ها اگر میخوان بیشتر از این آبروشون نره، اینقدر خلاصه خودشون رو به ریسمان کثیف و ضعیف رژیم صهیونیستی گره نزنن. خوب است آبروی آمریکا رو بیشتر از این نبرن. سیاست گذاری در کشور تو حوزه های کلان و راهبردی خب قطعا با نظر رهبر انقلاب اسلامی است. موضوع تنگه هرمز موضوعی نیست که ما با مذاکره بازش کنیم، با مذاکره ببندیمش و این رو بخوایم بگیم امروز مذاکره. اون membalas dengan melancarkan serangan rudal ke pangkalan Zionis Israel di Palestina Utara. Rudal yang digunakan oleh Hizbullah memiliki daya ledak yang tinggi. Pejuang Hizbullah kembali melakukan serangan rudal ke pangkalan militer Israel di Palestina Utara. Serangan rudal milik pejuang Hizbullah ini memiliki daya ledak yang cukup tinggi. Serangan ini merupakan serangan balasan yang dilakukan Hizbullah terhadap Israel yang memporak-porandakan Libanon. Kementerian Kesehatan Libanon mengatakan sejak 2 Maret telah meningkat menjadi 1.888 tewas dan 6.062 lainnya terluka akibat serangan udara Israel. Pemirsa, serangan pangkalan di Mishmar pejuang Hizbullah juga rudal pangkalan Zionis di Stella Maris, Israel. Pejuang Hizbullah terus menggempur pangkalan-pangkalan militer Zionis Israel di perbatasan Lebanon Selatan. Serangan ini terus dilakukan meskipun gencatan senjata Iran dan Amerika Serikat sedang berlangsung. Pejuang Hizbullah terus melakukan gempuran terhadap Israel usai serangan bertubi-tubi ke Lebanon. Pejuang Hizbullah kembali melakukan serangan ke pangkalan Zionis Israel di Al-Bayada, Lebanon Selatan, menggunakan drone. Hizbullah merilis video serangan drone yang menargetkan militer Zionis Israel. Pada serangan drone, Hizbullah ini berhasil menyasar pangkalan Israel di Lebanon Selatan. Pejuang Hizbullah terus menggempur pasukan Zionis Israel. Hizbullah meluncurkan serangan roket yang menyasar Kiryat Shmona, salah satu kota di perbatasan Israel Utara. Nampak dalam video, rudal Hizbullah meluncur dan menyasar bangunan yang berada di Kiryat Shmona. Akibat serangan ini bangunan rusak parah hingga menimbulkan asap hitam pekat. Usai ledakan mereda, sejumlah petugas nampak berjaga di lokasi ledakan.
Sejumlah rudal diduga berasal dari organisasi militer Hizbullah meluncur di atas langit Israel dan meledak di udara. Luncuran rudal menerangi langit kota Naharia di bagian utara Israel. Sirena pun berbunyi memerintahkan warga agar waspada dan evakuasi diri. Sejumlah rudal bahkan meledak di udara. Diduga rudal berasal dari organisasi militer Hizbullah di Lebanon. Tim penyelamat dikerahkan di seluruh Kiryat Shmona, Israel menyusul serangan yang diluncurkan dari Lebanon. Laporan awal menunjukkan gangguan ini disebabkan oleh kerusakan pada infrastruktur tegangan tinggi. Alhasil daerah tersebut pun mengalami mati listrik. Hari Jumat waktu setempat terdapat serangan susulan di mana gelombang serangan pesawat tak berawak dan roket yang dilaporkan diluncurkan dari Lebanon. Pemerintah pun mengerahkan petugas dan tim penyelamat guna menyisir dan mengevakuasi warga dari bangunan yang rusak akibat pecahan peluru dan puing-puing yang berjatuhan. Serangan pejuang Hizbullah ke sejumlah wilayah di Israel membuat hancur lebur akibat rudal. Serangan ini merupakan serangan balasan yang dilakukan Israel. Serangan rudal pejuang Hizbullah mengakibatkan kebakaran sejumlah rumah di wilayah Kiryat Shmona, Israel. Terlihat sejumlah tim penyelamat kewalahan melakukan pemadaman dan evakuasi korban dari lokasi kebakaran. Selain itu, dampak serangan rudal Hizbullah juga terjadi di kota Saget, Israel. Belasan kendaraan hancur dampak serangan rudal dari pejuang Hizbullah. Selain itu, dampak serangan rudal ini membuat warga berkumpul melihat lokasi serangan. Sebuah rudal dari Hizbullah Lebanon mengenai area sekolah di Deir al-Asad, Israel Utara. Ledakan besar pun terdengar warga sekitar dan pemerintah nyatakan tidak ada korban luka. Sebuah sekolah di desa Arab Israel, Deir al-Asad, Israel bagian utara rusak pasca terkena serangan rudal pada Jumat waktu setempat. Di tengah gencatan senjata Amerika-Iran, nyatanya Israel dan Lebanon masih saling menyerang. Sebelumnya Hizbullah telah mengeluarkan pernyataan yang mengklaim bertanggung jawab atas serangan roket yang lebih luas dan menargetkan Israel Utara. Israel dan Gedung Putih bersikeras bahwa perjanjian tersebut tidak mencakup Lebanon, sehingga Tel Aviv terus melanjutkan operasi militernya di wilayah tersebut. Sebagai balasan, Hizbullah kembali melancarkan serangan roket dan proyektil ke Israel Utara. Sementara itu, petugas yang datang langsung menyisir dan mengevakuasi warga dari lokasi serangan. שמענו ביצוץ גדול, כאילו רב עוצמה. התחלנו לרוץ בשכונה, לבדוק איפה זה נפל. השכנים התחילו לצאת מכל מקום, שמאלה ימינה, לא ידענו איפה אנחנו נמצאים. עד שהקלנו איפה זה נפל. היה לנו פה אצל השכנים 3 נשים, נפגעי חרדה, ופינו אותם לבית חולים נהריה. והיה עוד 2 נשים גם מאותו שכונה, שגם פינו אותם לבית חולים נהריה, אבל הם נפגעי חרדה. Tim darurat yang tiba langsung memeriksa kerusakan di sekolah tersebut. IDF menegaskan kerusakan yang terjadi disebabkan oleh pecahan roket yang berhasil dicegat, bukan karena terkena rudal secara langsung. Pemerintah pun umumkan tidak ada korban jiwa. פגיעות בנפשות אין, לא היה, ותודה לאל שאין פגיעות בנפשות. לא היו תלמידים היום, לא היה לימודים. בעצם לא היה לימודים מתחילת המלחמה עד היום הזה. Iran dan sekutunya menegaskan bahwa perjanjian tersebut harus diperluas ke front Lebanon dan memperingatkan kemungkinan eskalasi. Selain Iran, negara-negara lain termasuk Prancis, Inggris, Qatar, dan Mesir juga menegaskan bahwa Lebanon harus dimasukkan ke dalam gencatan senjata apapun.
Ratusan pendukung Hizbullah berkumpul di lapangan Riyad Al-Sol, Beirut untuk menentang rencana perundingan antara pemerintah Lebanon dengan Israel. Ratusan pendukung Hizbullah mengibarkan bendera Lebanon dan Iran. Mereka berkumpul di lapangan Riyad Al-Sol, Beirut. Demonstran menentang perundingan antara pemerintah Lebanon dengan Israel yang rencananya akan dilaksanakan di Washington, Amerika Serikat. Mereka membawa spanduk yang bertuliskan "Kami melawan dan kami tidak berkompromi". المفاوضات كلها رايحه على زباله ولا رح تفيدنا ولا رح تعمل شيء، هذا الرينجر اللي بيطبق، هذا الرينجر اللي بيدافع عن ارضنا، بخلينا نعيش بكرامه، لا مفاوضتك المذله ولا مفاوضتك انت وغيرك. Sebelumnya, pemerintah Israel membuka opsi untuk melakukan negosiasi dengan Lebanon. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu mengatakan telah meminta kabinetnya untuk memulai pembicaraan langsung dengan Lebanon. Rencana pertemuan terjadi di tengah serangan udara Israel yang terus berlanjut di Lebanon yang menargetkan Hizbullah. Serangan terus terjadi di tengah gencatan senjata antara Amerika Serikat Israel terhadap Iran yang mulai berlaku Rabu lalu.